Makkeda iyatu sempajangnge natarimae Nabitta 50 e engka manemmui ijama sitongenna. Nasaba duangngesso itu Nabitta yonroang okko malaeka'e ketika dia menerima salat, pulang dari menerima salat, 2 hari dijaga. Hari pertama diberitahu batas masuknya waktu. Hari kedua diberitahu akhir waktu salat. Jadi duangngesso yonrong Nabitta. Setelah itu barulah ada penyempurnaan-penyempurnaan. Termasuk bacaanna sempajangnge, Pak Bu, engka de napole okko meraja. Termasuk Allahu Akbar kabira kan de napole okko meraja itu. Sepakat ulama itu. De nokko meraja e nala Nabitta itu Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila, de. Yang langsung itu inni wajjahtu. Engka to pake Allahumma ba'id baini. Iyatu doa iftitah ka 12. Tau? Doa iftitah itu ada 12. Jadi iyatu tania Allahu Akbar kabir, Allahumma ba'id, tabarak murabbu wa ta'ala. Maka ega 12. Jadi iyako nappai ciddi tapala, 10 pi siddi de tapala. Mantap. Jadi itu sempajangnge de to magampang. Ko nappai ciddi apala, engka lalo tau de sisa gaga napala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peringatan Isra dan Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam setiap malam di bulan Rajab sering kita melaksanakan peringatan seperti ini, bahkan setiap tahun. Naiyakia hakikat dari pelaksanaan Isra dan Mi'raj sitongenna adalah ingin memperbaharui, iyarega meloki pakkiesse'i pemeng iyaro ibadah iya engkae ijama ri lalenna atuotuongeng linota, lebih khusus pelaksanaan ibadah salat. Yang kedua, meloki pakkiesse'i pappoji marajata lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya kita tidak terasa meninggalkan peringatan Maulid, seakan-akan baru saja kita meninggalkan peringatan Maulid, kemudian masuk lagi pada peringatan Isra dan Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sitongenna iyaro Nabitta nakkuragai ladde tau panritae, setiap peristiwa besar iya engkae naalami Nabitta itu dibikinkan sejarah dan satu peringatan. Nuzulul Quran itu dibikinkan peringatan khusus ketika Rasulullah menerima Al-Quran. Kemudian termasuk peringatan Isra Mi'raj, kemudian peringatan Maulid, kelahiran Nabi, nakkuragai tau panritae supaya weddingngi semakin terpupuk, yaregga pede makanjai pappojitta lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terkhusus pelaksanaanna Isra Mi'raj e, sitongenna ada dua maknanya tadi, adalah utamanya adalah salat, sempajang. Nasaba Bapak Ibu sekalian, degaga pakkasiwiang ri lalenna agamae kaminang marepa ijama dan menjadi penentu dalam kehidupan dunia dan akhirat kecuali salat. Na de'to gaga cau egai rupanna sempajang sitongenna narekko meloki mabbicara pakkasiwiang, yang paling banyak adalah salat. Nasaba secara umum dua rupa, sempajang parellu, sempajang sunna. Ya sempajang parellu e manessa engka patokanna, tapi ya sempajang sunna e itu tidak ada batasan. Iyanatu nangka yaseng sempajang sunna mutlak. Iyako makkedai sempajang sunna mutlak, berarti tidak ada hitungan rakaat. Degaga makkeda 10 rakanna, 100 rakanna, siagi-siagi tulle jama sebanyak mungkin, itu tidak ada batasan. Bahkan engka tau panrita nattungka memang to de nabilangi rakaatna sempajanna dengan satu keyakinan, makkeda Puang Allah Ta'ala pabbilangengnga. Nasaba iyako iya bilangi mesa nonroi takabboro. Tapi iyako Puang Allah Ta'ala nanti dia yang menghitung. Nawale'i sesuai aga sitongenna laulaksanakan. Iyamiro bawaro. Makanya sholat sunnah mutlak itu sebenarnya Nabi lakukan, contohkan. Iyatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal, istirahatki Bilal." Iya nasengnge Nabitta istirahat, Bapak Ibu sekalian, iya ko massempajangi. Jaji iyatu Nabitta ko massempajangi nasemmi istirahat. Makanya aja tatassala narekko makkedai la Bilal, Bilal bin Rabah, iya ko meko mitai sempajanna Nabitta makanja ladde, iyatui metta suju, iyatui malampe bacana, iyatui metta roko, iyatui masennang, iya ko matekko ladde. Iya namaladde matekko Nabitta, ina maettai ha sempajang sunna'na. Iyo pidi sibalikanna mi. Iya na to matekko pole pasae mabbalu, hai, mappitto mani. Nah, ini kadang jadi masalah. Magai, nasaba de memettona pada Nabitta wettunna alena tarimai sempajangnge sibawa idi. Kita mempelajari sholat masuk ke akal, baru diusahakan masuk ke dalam hati. Tapi iya Nabitta ipalangsungi tamo ko atinna sempajangnge. Isiolo memettui Puang Allah Ta'ala. Maka salah satu hikmah magi Nabitta naiyolli menre mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Mulai dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian naik dari langit pertama sampai langit ketujuh, kemudian langsung ke Sidratil Muntaha, naik ke alam istawa. Iyaro Nabitta magi nakko Sidratil Muntaha menre untuk ketemu dengan Allah. Makkedai Ratib Al-Asfahani dalam kitabnya, iyaro Puang Allah Ta'ala tidak bisa menampakkan wujud aslinya di dunia. Nasaba kenro-kenroi melo tampakkangi wujudna Puang Allah Ta'ala, wajah Allah, maka pasti hancurlah di dunia. Makanya Nabi Musa itu ketika ingin ketemu Allah, nappai makkita lokko bulue, disuruh menghadap ke situ, kemudian gunung itu hancur sebelum Allah menampakkan wujudnya. Tapi magi naiyolli menre okko Sidratil Muntaha, ternyata menurut Ratib Al-Asfahani, Sidratil Muntaha adalah tempat yang bisa ditempati untuk ketemu langsung dengan Allah. Maka di situlah Nabi dijemput naik. Iya, kokki lino de nulle, degaga onrong okko lino pasti hancur. Makanya dia dipanggil naik. Itu salah satu penjelasan ulama. Kenapa Nabi ketemu Allah itu di Sidratil Muntaha. Bahkan ada ulama yang mengatakan bukan di Sidratil Muntaha, tapi di atasnya, namanya alam istawa. Kau payase'na. Jadi, iyaro malaeka'e mantaraengngi Nabitta, itu tidak bisa naik lagi. Hanya sampai ke langit ketujuh. Di atas dari itu tidak bisa. Iyanatu ampai Nabitta matteru menre. Makanya dalam kitab Barasanji, engka tu kalimat itu, "Anta nurun fauqa nurin." Engkau adalah nur, cahaya, di atas cahaya. Ada yang menganggap kalimat ini termasuk kalimat kemusyrikan. Nasaba magai, nasengngi cahayana Nabitta, yase'na cahayana Puang Allah Ta'ala. Karena dia kaitkan dengan ayat Al-Quran yang terdapat dalam Quran surah An-Nur ayat 35. "Allahu nurus samawati wal ardi masalu nur." Nasengngi anta nurun di situ adalah Nabi Muhammad, kemudian fauqa nur, yase'na cahayana Puang Allah Ta'ala, nasengngi Puang Allah Ta'ala. Padahal itu keliru. Yang dimaksud Imam Ja'far di situ adalah anta nurun, engkau Muhammad adalah cahaya, fauqa nurin, di atas cahayanya malaikat Jibril, karena bisa melewati batas yang tidak, malaikat tidak bisa naik. Itu maknanya, salah satu makna di situ. Jadi, iyaro Nabitta yase'i na malaikat Jibril. Apa de nanulle menre malaika'e, Nabitta menre mopa, nasaba makkeda memang tomi gangka ma iya, iya. Iya ko menre ka lo yase, maka saya akan hancur. Jadi matteru Nabitta menre, dari situlah Nabi menerima sholat. Kita sering dengar dalam satu hadis yang panjang itu, bahwa Nabi menerima sholat 50 waktu, ditawar, ditawar atas saran Nabi Musa, berkurang sampai hanya lima kali sehari semalam, dilaksanakan dengan 17 rakaat. Makkedai tau panritata, Ada yang ulama sufi, kalau saya cari dalam buku-buku fikih, de'ga uruntu. Tapi penjelasanna gurutta Syekh Nur ketika saya belajar di Biren, aga napodangnga, makkeda iyatu sempajangnge natarimai Nabitta 50 e, engka manemmui ijama sitongenna. Nasaba duangngesso itu Nabitta yonroang okko malaeka'e ketika dia menerima sholat, pulang dari menerima sholat, 2 hari dijaga. Hari pertama diberitahu batas masuknya waktu. Hari kedua diberitahu akhir waktu sholat. Jadi duangngesso yonroang Nabitta. Setelah itu barulah ada penyempurnaan-penyempurnaan. Termasuk bacaanna sempajangnge, Pak Bu, engka de napole okko meraja. Termasuk Allahu Akbar kabira kan de napole okko meraja itu. Sepakat ulama itu. De nokko meraja e nala Nabitta itu Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila, de. Yang langsung itu inni wajjahtu. Engka to pake Allahumma ba'id baini. Iyatu doa iftitah e ka 12. Tau? Doa iftitah itu ada 12. Jadi iyatu tania Allahu Akbar kabir, Allahumma ba'id, tabarak rabbu wa ta'ala. Maka ega 12. Jadi iyako nappai ciddi tapala, 10 pi siddi de tapala. Mantap. Jadi itu sempajangnge de to tu magampang. Ko nappai ciddi apala, engka lalo tau de sisa gaga napala. Langsung Fatihah bawang. Tapi alhamdulillah. Iyanatu sempajangnge, Pak, makanja, magampang ladde sitongenna. Magampang ladde, ite gere. Takbir, Fatihah, ruku, bangkit dari ruku, sujud, duduk di antara dua sujud, kemudian tahiyat akhir, kemudian salam ke kanan. Iyamiro wajibna, mattarette, mangolokko Ka'bah. Itu yang wajib. Dengan tuma'ninanya. Engka lalo tau panrita termasuk Abu Hanifah makkeda enneng mi wajibna sempajangnge. Iya magampang ladde. Jaji iya ko engka anakta mabiccu, baru umur 4 tahun, tapassempajangi, iya manna jo nabaca. Takbir, Fatihah, ruku, namo de'ga nabaca. Yang penting massempajangi jolo. Iya miko indo'na, bacaki. Iya ko anakta namo de'gaga nabaca, karena yang ruku yang wajib bacaannya sunnah. Mega apa tau mappangewangi? Iya bacaanna nappangewangi. Makkeda kega ji ibaca. Subhana rabbiyal azim, engka to tambai wa bihamdi, engka to de natambai wa bihamdi. Tidak dibaca pun sebenarnya tidak membatalkan sholat. Cuma de mi nasukku. Pak, ko sunna de nijama to, rogiki. Tapi ko yattungka salaiwi, nah, itu yang jadi masalah. Makanya penjelasannya Ustaz Adi Hidayat itu dia mengatakan begini, sunnah dikerjakan mendapat pahala, kalau dia ditinggalkan dengan tidak sengaja, itu rugi. Tapi kalau sengaja ditinggalkan, itu makruh. Itu penjelasannya. Ya, ko muattungkai salaiwi sebenarnya makruh. Tapi iya ko de' to muattungkai salaiwi, artinya tidak sengaja kau tinggalkan, maka dia engkau cuma rugi karena tidak dapat pahala. Tapi iya ko de' mattungkai salai, muattungka memang tu isa de' mujamai, berarti itu makruh sebenarnya. Makkiro nasaba iya capai. Itu yang penjelasan beliau itu. Tapi iya ko sunna e na yulle passukku tongeng sempajang sunna to, titegere. Sempajang sunna yolona subuh e. Sempajang sunna imonrinna kupuraki massempajang subuh, tenna imonrinna subuh ya, artinya sholat sunnah isyraq. Monroki masigi e, massikkiri, mangaji-ngaji. Nappa nadapi mubba matanna esso nenre sireppa masuk waktu syuruk, lakukan dua rakaat. Kemudian duha, 2, 4, 6, 8, 12. Idi mani bakke ketulle jama. Ya kutulle jama 12, jama 12. Ya kutulle jama arua, aruana. Ya ko depa tulle ya appana. Ya ko enneng, ya ko de tulle enneng ya appana. Ya ko de tulle duana. Namo dua mi. Magai, tau sekke ladde iya tu ko de na sempajang sunna duha. Pak, makkeda Nabitta, potongan tubuh manusia itu adalah sedekah dari Allah, sedekahnya sebenarnya dua rakaat sholat sunat duha. Jaji nengka tau de na duha, Pak, tau sekke. Tau sekke. Apa magai, napinrang manengi Puang Allah Taala, mappamula cappa aje lettu cappa gemme, papinranna Puang Allah Taala. Iya ko de tasukkuruki, maka bersedekahlah dengan itu. Menurut penelitian dokter, 160-na leto'na watakkalewe. Semua pinjaman, hak pakai, bukan hak milik. Maka sedekahkanlah dia dengan dua rakaat sholat sunat duha. Itu pesannya Nabitta. Jadi, bahkan Nabi mengatakan, dua rakaat sholat sunat duha, dena to melo sele appalang umrah yang diterima satu kali di hari kemudian. Seddi barakka'na sempajang sunat duha e, Pak, Bu. Jadi, upasengi, terutama makkunrai e to. Iya, na makanja na sempajang sunat na makkunrai, insya Allah, terutama pejabat. Itu sebenarnya penting juga. Iya pejabat e, mappammulai kepala desa, kepala lingkungan, kepala desa, anggota dewan, bupati, camat, kepala dinas, guru sikola, mesti sholat sunat duha sebagai tanda kesyukurannya. Magai, otak itu pinjaman Allah, mata papinrenna Puang Allah Ta'ala, doccili, parengkalinga papinrenna Puang Allah Ta'ala. Seluruh anggota tubuh pinjaman dari Allah. Dega tasukkuru ko ipinrengengki agaga. Napinrengengngi bali bolata oto naipake lao bottingnge, maderri iliseri binsing sebagai tanda kesyukuran. Maderri tambai binsing, liseri binsing. Atau ibissai otona ku iparewai. Atau kita cukup mengatakan terima kasih banyak. Iya. Manessa oto mi inrengnge, sipolosso tomi. Atau satu hari saja. Watakkalewe 24 jam selamanya napinrengi Puang Allah Ta'ala, tapi engka wettunna nalai. Engka wettunna nalai. Manfaatkan pada saat kita diberikan. Pakkeguna memang ni, Bu. Nasaba yakkutanattu matu, aga mugorangi matammu. Pandang mata ka, walekko mata, aga mugorangi. Mupake mau mangaji. Upake mi manontong. Nah, ini yang jadi masalah. Jadi usahakangi, manfaatkangi ero. Kemudian, salah satu tanda orang yang bersyukur adalah orang yang melaksanakan sholat sunat duha. Itu terutama itu. Ijo sempajang sunna, yolona loro appa, imonrinna loro appa, yolona assara appa, imonrinna assara degaga, yolona mangaribi dua, imonrinna mangaribi dua, yolona issae dua, engka to makkeda degaga, engka to makkeda dua, imonrinna issae appa. Tapassuku memang niro. Jadi tingerang ya, 4, 4, 4, 2, 2, 4. Seko moro tajama. Dena. Insyaallah. Iya. Berjuangki, Bu, mudah-mudahan. Insyaallah kita bertahap dengan Isra Mi'raj ini, usahakan. Jumlana najo upodangi, matu pelo rinci tongeng ya sang ke sipuasa sempajang. Atau? Jadi usahakan iro. Jadi sempajang sunna jolo, sempajang sunna tahajud e, sholat sunat lail itu delapan rakaat tambah tiga rakaat witir atau satu rakaat. Yaitu witiri e siddi, tellu, lima, pitu, 11. Biasaki mawitiri 11 rakanna. De nengka. Yako pitu, de to. Lima, de to. Tellu, biasa. Sirakang, biasa to. Iyawa, de namarigaga. Makkeda lalo tu Nabitta dalam hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah, "Siapa yang tidak berwitir, maka bukan dari golongan kami." Nigi-nigi tau de nassempajang witiri, tania golongakku, nasa Nabitta. Makanya Abu Hanifah mengatakan witir itu wajib. Satu-satunya ulama mengatakan witir itu wajib. Makkedami Nabitta napodangi Abu Hurairah, "Aja lalo na de muawwittiri ri lalenna siwennie, namo mani sirakang, walau rakaatan," kata Nabi. "Aja lalo musalaiwi wittirie, namo mani sirakang." Itu perintah Nabi itu. Jaji usahakangi, Pak, Bu, ko puraki massempajang issa, tapura massempajang issa, aja mamemanni. Awittiri memanni. Abu Hurairah begitu. Makanya ketika Nabi sampaikan itu, langsung dia lakukan. Sesudah sholat Isya, dia witir. Makkeda jaji ga pale? Jaji. Makkeda pekko ni ko to memang tahajud. Iya ko motoki massempajang tahajud, aja na tawittiri. Nasaba makkedai Nabitta, "La witrani illa fil lail," de nawedding genna dua wittiri siwenni. Nah, engka hadesa. kasi haddesa, nala dasar yang tidak membolehkan. Makkeda Nabitta, "Akhirkan sholatmu." Atau ada mengatakan, "Jadikan witir sebagai penutup sholatmu." Jadi, iyako engka mopai monrina tania pattutu, apa iyako witiri jama nappaki massempajang penni, berarti tania pattutu. Menurut penjelasan ulama yang membolehkan, akhirkan sholatmu dengan witir atau jadikan witir sebagai penutup, tania sempajang sunna namassu, sempajang parellue. Jadi sebenarnya kalau kita ingin merinci betul, menjaga istilahnya, meloki hati-hati tongeng. Apa iya je sempajangnge, iya ko pikki bicarai, tellu na bicara. Nomoro siddi bacana, nomoro dua syarat-syaratna, syarat-syarat yang sebelum itu yang dijaga. Kemudian yang dibicarakan itu sebenarnya dalam fikih tentang masalah urutan-urutan rukun-rukunnya. Tapi iya ko dalam tasawuf, paringerrami bana bicara. De nabicarai bacana. Nasaba pura nabicara ko fikih, maka ulama sufi membicarakan sholat dalam zikir ingatannya itu kepada Allah. Jadi iya ko meki maggurui pekko carana kehusyukan ilalenna sempajangnge, sebenarnya yang harus kita lebih banyak memahami tentang kaidah-kaidah ulama sufi tentang bagaimana cara mengingat. Pekko cara yasengnge maringerrang. Inilah terbagi dua. Makanya, iya ko pikki yaggurui, berarti bacaanna sempajangnge, gerakanna sempajangnge, tuma'ninae, attarette'na, onrongnge melo yonroi massempajang, kemudian pakaian-pakaian dan syarat-syaratnya. Iyaro bicara, termasuk makkunraie. Engka cedde ko mau pallampurang ibu e. Penting ini. Hati-hati bagi perempuan, iyaro idi makkunraie, nasaba salisapa ipake to talkum. Iyaro talkum e ko to suju, nasaba ilalengi lima monro, maderri soro layolo. Kemudian kita sujud di atas talkum. Itu tidak sah sujud. De nessa tu. Karena ada syaratnya. Iya kongka aga-aga maccio okko watakkalewe mengikuti kita dalam bergerak, kemudian iyaro iyanroi sujud, maka itu tidak sah. Sujud pada tempat yang tidak menentu, yang bergerak itu. Jaji, iya ko isujuki bobongnge, narekko isorongi layolo ni sujuki, kan dia melekat pada diri kita. Makanya de nawedding sujuki ero. Ini perlu hati-hati. Kecuali dia memisah, sama dengan sorban. Iya ko tasaleppangi sarubatta, nappai soro layolo, nappai sujuki, itu tidak sah sujud. Karena dia sujud pada sesuatu yang bergerak. Makanya, nasaba maddekke ko alewe, kecuali sorban itu dilepas, ilappessangi nappai palenna, atau tisu kita letakkan di lantai baru kita sujud, itu tidak masalah, karena dia tidak mengikut pada kita. Nah, ini juga penting saya sampaikan. Biasa mega engka makkunrai, nasorongi salisapa'na layolo, nappa sujud koro. Nah, ini yang jadi masalah. Jadi demi kehati-hatian itu penting kita anukan juga. Kemudian kemarin juga saya ditanya di, tadi, bukan kemarin, tadi di pengajian asar, saya ditanya, ada ibu-ibu, dan ini banyak, utamanya yang kerja di laundry, tentang mensucikan najis di pakaian. Biasa engka tau, iyaro pakeangnge misalnya ada kencing anak di situ, atau ada najis, iyaro najisi'e biasa ladde de nabissaiwi, napatama bammi okko ri laleng, napasigaro ko mesin cucie, kemudian dia kasih sabun, kemudian dia cuci, itu tidak suci. Semua pakaian yang ada di dalamnya itu terkena najis, walaupun dipakai sabun berulang kali. Karena dia bercampur, sabun itu tidak mensucikan najis. Ingat, justru dia bercampur. Jaji, iya kongka pakaian newa sigaru, dihukumi semua itu najis. Aga sana, itu kotor semua. Jadi kena najis semua. Caranya bagaimana? Bersihkan dulu najisnya, kemudian masukkan ke mesin cuci, baru dicuci. Itu tidak masalah. Tapi kalau ada najis di dalam, usahakan pakaian dulu dimasukkan, baru datangkan air. Didahulukan pakaian, baru air yang datang. Ketika air dulu yang masuk, kemudian pakaian yang mendatangi air, maka harus lebih dari 2 kullah. Tapi manakala pakaian yang dulu, nanti air yang mendatangi pakaian, biar tidak cukup 2 kullah tidak masalah. Tapahanni? Jaji tapalaioloi pakeangnge tama. Imonripi wae'e. Iyako yoloi wae'e, nappa ipatama care-carewe, maka itu tidak bisa. Jadi, itu hati-hati ki. Utamana pallonrie. Pa mega toje makkunrai makkokkoe makuttu. Namo sulara lalenna lakkainna tauwe to sasakeng. Tapi tania to tau Wajo'e tania. Komi mero kampongnge mabela. Iya miro na makkutana. Banyak. Padahal Nabi mengatakan ketika wanita istri mencuci pakaian suaminya, setiap satu tetesan air yang ada di cucian dan juga keringatnya, kucuran keringatnya setiap satu tetes, itu 100 hasanat dan 100 dosanya dihapuskan dan derajatnya diangkat 100. Itu wanita. Luar biasa, Pak, Bu. Tasassakamoro bajunna lakkaitta, Bu. Ammulani de namette. Artinya kena-kena. Nah, makanya kalau saya, Bu, tasassakangi maka mau gampang. Mudah sekali sebenarnya mencuci. Jadi itu penting. Itu salah satu berkah dalam rumah tangga. Itu sebenarnya. Ajarkan anak-anak kita mengerjakan hal-hal seperti itu. Tapi mega makkunrai karena mungkin kesibukan, ya, napallonriang mani. Nasang praktis. Langsung selesai disetrika, Pak Ustaz. Dibawa kotor, langsung rapi kembali. Pura leppi, tellu de najamai. De nasessa, de naddakko sessa, de nasetrika, de naleppi, eppa lalo. Eppa de najamai. Enteng pekerjaan, empat pekerjaan tidak ada dilaksanakan oleh istri. Pahalanya tidak ada. Makkeda pekkoni Pak Ustaz, nadiku upake. Ah, ini lagi lain. Ulama mengatakan dalam fikih modern mengatakan, ulama-ulama moderat itu mengatakan, iya ko makkiro masih dia dapatkan pahalanya. Sebenarnya, Bu, iyaro mannasue, ko melo irinci tongeng okko kaidae, iyaro mannasue jama-jamanna lakkaiye. No? Jama-jamatta tu, Pak, iya tu mannasue. Iya laoe mabbalanca ko pasae jama-jamanna to lakkaiye. To? Aga pe jamanna makkunraiye? Mattarana, itaroi anak. Nah, iyaro. Iyaro anewe mappasa, mannasu. Jaji, iya kongka makkunrai mannasuangengngi lakkainna, sitongenna ibantumi lakkaiye iya tokko bainena. Hah? Makkomogaro lakkaitta, Bu? De. Meka mangolokko lakkaiye jolo. Aroane jolo melo lo caramai ko makkuye. Iya tu aroanewe makanjai narekko alena lao mabbalanca ko pasae. Magai, makurang dosa. Makurang dosa. Ko aroane mabbalanca. Apa iya ko makkunrai de napaja mattawa. Meloni je tu malai tapi naseng nulle kurang mopa ko madde ka, madde jolo. Makkuaga? Macenne. Napagili jille iyaro. Rewe'i matu nasa de tongeng nulle kurangnge, padahal purani nillau kurang. Iya tu ampai ara'e ko mattawa i tauwe macai. Makkeda haram, haram, haram. Magai? Iya nengka aga-aga ibalu, namacipi nakko atie, itu berkahnya hilang. Toh? Kemudian iya tu sittawae melahirkan kebohongan. Pubba belle, apa nonrini setang. Makanya tempat yang paling jelek adalah pasar. Iya tu onrong maja ladde. Makanya Imamul Ghazali itu menyuruh kita jangan sering. Salah satu hikmahnya itu magi nasuruh maliwaseng alju lapar. Eppa hikmahna tu maliwasengnge. Nomoro siddi, dena to metta ko WC we. To, apa iya to tuli magala e manre tu WC mi nonroi mallau lisu. Itu, iya na tau magala e manre tuli okkomi tu WC mallau lisu. Cedde-cedde lari sitama WC, ne WC onrong macarepa. Makanya orang yang menuntut ilmu itu, kata Imamul Ghazali, tidak boleh banyak makan, harus sering-sering lapar. Kemudian yang kedua, iyatu ko to magala manre, pasti pasami tu nalo lisui. Entah, iyaro. Jadi itu larangannya. Makanya ada ulama itu, salah seorang habaib, dua massilessureng mattuntu paddissengeng. Dia manfaatkan umurnya, umur 28 taung nappammula mattuntu paddissengeng. De tonga na istirahat, iya tonga mi na istirahat ko massempajang. Pas selesai sholat, langsung si mabbaca kitta. Na iyanaro nawa-nawai naseng, manreki 15 menne. Iya ko to manre, de to magguru. 15 menne, de to mabbaca. Pakkuiye. Ka duaki, iya manre ko mabbaca wangkalingai. Messopa matu, na iya si mabbaca ko si manre. Itu caranya itu menuntut ilmu itu. Onro batena manfaatkan waktu itu. Kemudian salah satu Habib itu yang dari Yaman, muridnya Habib Umar itu, de tosi nakunyai makanangnge. De nakacocai. Nasaba iya ko nakunyai nasawe, kukunya ka 40, tadde tasabbeku 40. Nemma bammi. Supaya tasbihnya tetap jalan. Nah, itu bettuanganna iya nasakko, kalau saya mengunyah makanan itu menyita waktuku tidak berzikir. Wiridku tidak jalan, sehingga iyaro anrewe nemma bammi. De nakunyai. Itu anunya ulama itu, cara belajarnya itu. Yo pui di hais, manre sambil menonton. Okko yolona televisi, iya ko pelengi mangangami bawa jolo. De natimpu iklan pasi nalaku-lakui. Ah, engka makkoro, tapi de to gokko. Insyaallah. Kemudian, saya kembali, jadi iyaro sempajangnge, iya ko fikki melo yaggurui onna, iyaro sara-sarana ro. Tapi kalau kita lari ke tasawuf, tabbagi tellu. As-salati anil ghaflah, as-salati anil yaqdah, as-salati anil ghaidah. Yang empat, as-salati anil hudur. Appa metto. Iya ko makkedai gaflah, as-salati anil ghaflah, iya sangnge gaflah, mappammulai katabbere, lettu mabbere sella, de metto ga ningerang. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kena taro sandalakku, sandalak baru apa yang menarkong kalau dari Muhammad Rasul. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Gocingan lomo garo motoro ke menarkong kamale. Arrahmanirrahim. Allah sasakku de pau pulung yang menarko bosi marijai. Maliki yaumiddin. Allah. Pak demo garo komporo gas ya yang menarko de namate mesa ro malu. Tuli makomiro. Pokokna sininna mabbaca mato. Tapi iya paringerranna de metto gaga lari lokko Puang Allah Taala, timunna mi batu likkedo. Iyana tiasa gaflah. Na iya sempajang makketu, namo 50 taung massempajang de nabaruba ampena. Iya ko paccecereng, paccecereng matteru. Iya, makanya engka tau makkeda magaji anu passempajang na paccecereng mato, cocok ni, tania bacana mi suro pakanjaki, paringerranna. Aja na bacana, paringerranna. Jaji engka passempajang paccecereng, makkeda, "Oh, makura paringerrangi." Bacana mi makanja, namo imang. De to gai mato? To gaga? Maega? Takkalani pura upau. Marigaga. Makkuiye. Apa iya metto tu sempajangnge pa tellu, macca tae maringerrang. Gurutta Kali Sidenreng makkedae. Macca pa tae maringerrang, macca topa tae mabbaca, macca topa kedo. Gitu? Iya ko macca mo bang mabbaca, de macca maringerrang, ai de na cocok. Atau macca mo bang maringerrang, de muacca mabbaca, salah toi. Atau makanja bacamu, makanja paringerramu, tapi salai batemu, garakammu, tette salah toi. Apa engka yaseng panga kaminang makalasi, makkedai Nabitta, panga kaminang makalasi tau minau ri laleng sempajang, makkeda saba kega rasa tau minau maka ri laleng sempajang, makkeda Nabitta, iya nengka tau roko sujud de nalempu lekke'na entu panga kaminang makalasi. Maderri to engkai runtu, makkaluttumi. Itu? Tapi iya ko mapeddi memang ni lekke, tajana tapassai. Tapakkuaniro. Iya ko malolo-lolo, palempui, pa Nabitta ko rokoi, iya ko ipatadangi wae, iya se'na lekke'na kaca, na ipannui wae, de na tabbollo. Ruku'nya Nabi. Tapi makkunrai itu yawa-yawa cedde ulunna, iya poroanewe rata, makkunrai mi yawa cedde ulunna nottuna. Iyaro penjelasanna ko haddesae. Itu di makkunrai mariawa ulutta. Tapi engka to tu aroane, puah, napalliwa tulu nalo yawa, sempajang makkunraina najama. Itu? Jadi, pakanjaki cedde iya. Pada mui ko solli, Allahu Akbar. Ih, sempajang makkunrai iya tu. Iya ko oroane tarakka kalepa'na, alena mani bang okko gimena taro, yang penting tarakka. Iya ko rapai sempajang makkunrai, nengka poroane. Allah. Au, ancaji makkunrai sisenno. Jadi, idi arone takkai hamenre, mangkalala sahabat, Abu Hurairah naseng. Iyatu Nabitta, iya ko solli sibawa, iya ko katabbere sibawa ko suju'i, wedding nola bembe pallawangenna kalepa'na. Berarti nga tabbuka to? Makkiro. Jadi iyatu idi arone tarakka. Tapi ta sesuaikan toi. Sicipikang mai te takwa. Salah tu itu. Nah, iyatu ampai je engka-engka Nabitta napakkui limanna, engka tona engka nakkoe, engka tona engka nalappa siseng, makkeda to panritae. Iya ko masagena-gena onrongnge malappa-lappa si limanna Nabitta, iya na sijeppe-jeppe na bettuanganna ko massempajangi, ko nasaba itu na sijeppe-jeppe na engka napakkui limanna. Tapi iyaro Nabitta mangka to makkeda, iya ko macakke, iya ko ki Madinah naliwe cakke, makkui Nabitta massempajange, nacipirengi na de na macakke, mammusu ilo banrengi, to bettuanganna engka maneng. Engka maneng dalilena, tapi engka to makkeda de, ina makko memeng tiaro batena. Iyana tu ampai makkeda wenni riolo maega rupanna. Iyami ko makkedaki, Allahu Akbar, ai, salah dia tu. Itu, nappai salah-salah. Iya, pokok, lolo'mu yokko tu atau meki jama maneng salah-salangi. Iyami nak, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Idi mani bawang. Kega metola to? Iyami nasala ko makkedaki, Allahu Akbar. Ai, salah nia tu. Salah-salah nia tu. Iya, pokok maddaka mi atau mallempu taniana urusatta aja natampareng. Pak, maka toje tau, ega tau ko de napada batena tappa masalah. Sehingga sileangnge. De naleang, kami matto contona. Ento iya ko iya toro manyameng naseddi massempajangngi mariase-riase iyanaro. Toh, pada miaro ajewe yawa. Iya ko sirapakengngi namanyameng, parapa-rapai. Iya pidi to macommo, ko meki buallenga ko to me makkadde, iya palolongi ni cedde. Ka maki itu. Engka maneng motu anunna. Ita tanu matiaro, tapi makkeda gurutta Kali Sidenreng, aja je mucarai. Apa iya tu ko mucarai napangaruhi tu bettuanganna. Oh, Allah. Wih, de tu namakanja. Yo, alemma-lemmakengngi na peneddingnge mani bettuanganna. Iya kokkui gangka limamu muakka na tembus na museddi paringerramu, panoni. Iya kokko piase nappa tembus, panoni. Makkiro bettuanganna, gurutta Kali Sidenreng paue. Bettuanganna, carani bawang kato Allah. Nangka meto ita tau Pak Solli, maderri uperhatikan ro, makoi. Allah. De nanenre yase, bettuanganna. Okkoniro. Tapi engka sialira makkokkoe runtue, wah, mabela si. Allah. Wa Akbar, wa. Allah. Nasoro la yolo tapi yako ya idi mani. Atau iya mina sala ko lingangi limata tetep aliwangi lokon rona te makko na sala-salangi to. Tapakanjaki apa aja itu sampajange perlu topa ya gurui matteru, ya gurui tongeppa. Suasana hati tidak pernah sama. Kemudian, iyaro naggappala, mappammulai katabbere lettu mabbere selleng de meto ganisseng. Maderri lalo tau make tu massempajang, Pak, de sakkeda tuli naseng, "Eppani gaji ero, telluni ga?" Dua ga, tellu bawang nare. Kan kata de makkuatu, ini jadi masalah toe. Iya ko tellu pai, iya ko sempajang, makkeda telluni gaji, eppani ga, lari lokkoki tellue, aja tellari lokko eppae. Ambil yang meyakinkan, yang jelasnya telluni, iyamiro maggare-gare eppae, lari lokkoni tellue. Makkitu, bara'na makkeda pura gaji ero majjenne atau depa, lari lokkoki depa majjenne. Iyami ko makkedaki rusak gi jero jenneku atau de, lari lokkoki de narusak. Nasaba dasarna engka jenne. Iyo piro na makkeda pura gaji ero majjenne atau de, dasarna kan tidak ada wudu. Jaji makkedaki, depa ga jenneku. Iyami ko makkedaki batal gi jero jenneku atau de, lari lokkoki de na batal. Ko maggare-gare. Nah, itu mengambil keyakinan itu. Itu lebih mudah sebenarnya. Jadi, aja takkeda, aja takkeda. Majjenne de najjenne, de majjenne, majjenne de najjenne, de, oh, de majjenne. De nawedding dipake iyaro, de nawedding. Jenne ni ko makkiro. Makanya itu penting. Bahkan ada yang paling bagus. Depa narusak jenne na to majjenne, memperbaharui wudu. Termasuk isa suruga. Meki ga tama suruga, masija. Iya ko rusak jenne, taloki majjenne, masija napa massempajang sunna jenne dua rakang. Itu paling bagus. Iya na batalmo jenne, taloki majjenne sija. No matangangi mabalu. Narusak jenne, kada imi ka jolo majjenne. Loni majjenne napa massempajang sunna napa rewa pe mabalu, makanja ladde. Tulle mo jama. De, namo lalo sempajang de to nasalaiwi kongka pangelli maega. Tamana ko ramalangi matu, iya jalalo. Iya tu bau podangi makkeda nengka pangelli na banna tae na tuli engka mo pakacinga-cinga setang iya tu. Minal jinnati wan nas, setang loppo iya tu. Baca bismillahi Allahu Akbar nappa tarempa sandala. Iya ko macai berarti tania setang tu. Iya mi ko taddengi berarti setang. Itu. Makkeda gurutta, apa iya tibaca? Iya ko to runtu jing. Nangka jingi runtu nanampakang alena, agi-agi iya katenni, tapi iya tibaca bismillahi Allahu Akbar. Aja to lari. Iya tu ibaca nairempa, insya Allah taddeng iya tu. Karena itu alam kita, tania alamna alena. Alam jin itu beda. Namo maga jagona jinge, Pak, ko alamta nonroi de nulle kalaki, ko makanja mui keyakinangnge. Tite gare, iya ko ikang hiu, naokko tasi'e. Namoji keceng namma to, manessa jago. Namoji kiceng, konno i tasi'e na ikang hiu naruntu, lai kala je kiceng, lai yamma okko bali ikang hiu e. Tapi iya kokko i tana rakko e, namo maga jagona ikang hiu e, ko yase i de nullei. Piso dapura mi bawai, bawangi ni tette ulunna paja, nasaba tania alamna. Tapi iya kokko i alamna, okko i tasi'e, pasti kita dikala. Nasaba tania alamta. Jin pun begitu sebenarnya. Iya miko masela mena, oh, de gaga, langsung tama sumpange, de na gaga. Pasti nakalai. Nah, dari situ sebenarnya. Makanya harus kuat. Apalagi ko pakanjaki, tapi mega to tau masela pi nappa nabaca ayat kursi. De nabaca ayat kursi, ko de napake malallu setang. De namitau setangnge, apa makkeda pada-pada mokki. Jaji itu to tu parellu tu. Apalagi iya Imam Malik tarompana, tarompa, engka tu yaseng tarompa, sandala nataro ko WC we nonroi maccekke majjenne supaya de nagessai lantainna WC we. Itu napake Imam Malik to. Jadi malai sandala aju napalennai okko WC-na. Okko aga senna, okko tania WC-na, onrong diona. Napalennai. Je ko tami majjenne okko ro maccekkeng. De na nagessai lantai e, Pak, mite ko engka najisi'na. Jaji iyaro sandala napassu ko purai. Iya namesi majjenne napatamasi. Na engka anakna rajae atama-tamang, iyanaro wettuna, Pak, mareppai iya ustaz e riolo de na yatoro. Okko rajae de na meyatoro, de pokokna. Iya ko engka jadwalna makkeda, engka jero anakna rajae malasa tama-tamang, nasai de ulo, engka tugasku. Engka tu sandalakku mubako, iya banaro mubawa ro sandala aju ero. Iyaro pole ko kamara onrong dio we, iyanaro nawicca te nabawangi, natilo koro, de naruyai. Nappai napenre ko adengnge makkeda engkai sandala'na mi je Imam Malik, nabere paja malasa, tappa massu setangnge. Iya maladdani tau setang sandala'na Imam Malik, na Imam Malik. Ite kere. Sandala'na mi he. Na iya makkokkoe, lettu na ayat kursi akkatellu demo panassu setangnge. Maderri lalo, engka lalo ko tu Trans 7 alla parru yena tama-tamang. Iya setangnge makkokkoe bettani. Nulle pake hesse, na de nangkalingai. Jaji, maderri kaya makkeda pede jagoi setangnge makkokkoe. Ternyata makkeda gurutta, tania je sitongenna iya to ayat kursi e, tarenna mi iya to gagae. Iya ko tuli muamalkangi kan maddibola, makanya diinstal masuk itu, install terus. Illau matiko millau, willau matu iya, pada makkeda anre matu iko muanre, wanre matu iya, bale wale ko kaju sibami manre. Engka to pahami itu, makkeda doa bersama makkiro, illau iko, maka watang ko pabbalu esa ko napaggalunga iya. Iya ko iya millau bosi, ko millau serrang, apa de natarale sa ko bosi loppoi. Itu de, de nasa de cocok. Makkiro. Jadi di situlah muncul bervarian pendapat. Gitu. Tapi engka makkeda, al-jama'atu rahmah, berjamaah itu adalah rahmat, kemudian tangan Allah, rahmat Allah ada pada yang jamaah. Kan makkiro, kemudian ko engka naitarima cidi, maccio manenni idi. Kan kato makkoro, jadi banyak alasan. Iya ko iya idi mani bawang. Iya tosi ko iya upake maneng. Iya ko millau doang imangnge, millau doang toka, mangaminga. Iya ko manessami batena millau doang. Iya mi ko marru-marru mi pada barrung-parrungnge de wangami. Aga mi iya mangaminga, aga je tu muaseng. Engka towi tamamu jago. Makame, ming, aming, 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 aming. Ming, aming, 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 aming. Ming, aming, aming. De gaga. To, jaji di imangnge ko millau doangi, taru manessana mo maponco'mi. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna. Maka nyameng ko manessai. Namo Rabbana atina fid dunya hasanah, ko manassamui daripada alhamdulillah, aga je lellukko. Engka laloi mappajjago. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullah, alhamdulillah, la ilaha illallah, la syarika lah, alhamdulillah, Allahu la ilaha illallah. Subhanallah. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira. Amin. Fatihah. Amin. Weh, aga mubaca? Oh, weh. Engka mopi di baca ayat kursi, lala-lala, mate mitai. Oh, be, aga mani je lelluko. Wih. Makanya, tapi makanja, ko magguru meko As'adiyah pasti ilati langsung ko gurutta. Massu mancaji makko Ramalangi, itu sudah luar biasa. Aja na iyaro paddoangeng barrung-barrung ero. Makanja lagi bate millau doang. To maupa ko itarima, apalagi ko marrung-marrung mi. Pak Bupati na gare tatanai. Ko engka tello kantoro na makkeda, "Assalamualaikum, doa." Ah, kada iya itu mua sereba na yolo, panassai jolo. Pakanjaki jolo. Sakadaga je itu. Meki mahakeka yalena to yolli, lettu mei pabbarasanji ko mi wirinna raringnge patudang, bui, pasalo ko tui. Lakani pui ma, kani te lalu, malao lisu ko yolona. Mabbicara, aga mola, ke ko lettu, niga musi bawangengka, mabbarasanji mange. Okko tomi wirinna ranringnge patudang. I SMS tomi, ingerangi jamammu Pu Imangnge. Mallupai kai. Itu terlambat i Pu Imang sitengah jang, de napaja noko. Ah, nangka makko i matengana, de patelipung macakke, de engka maliwasan i tau, nappa engka. Jama-jamana mo nappa engka, de napaja noko. Tapi iya ko sanroi terlambat. Iya ko sanroi, boh, mabbaju kabaja lo duppaiwi. Maka ballo pakeanna, lao me boe. Assalamualaikum, ya, engka jero anu. Maka nyameng yolli ko sanro. Nappa iya ko lettu i bolae, de nako wirinna renrengnge patudang. Matteru tama kamarae. Isarakang laleng. Magai, engka memang ni meloi nabaca ku yase'na ranjangnge tattale. Iya Pu Imang ku wirinna renringnge, pasanre ko renring tabae. Ina paja leppo tuna. Mabbarasanji te de je gaga makarukka, sana makkeda Pu Imang Al-Fatihah. Makkeda makkunrai alo duroso, alo kunyong, alo awe. Al-Fatihah nasuroi baca duroso ni lau. Makkoga, Bu? Makkoa. Aja tassakka. Iya. Makkedani Pu Imang Al-Fatihah. Kedani makkunrai, "He, halo duroso. Mini bolo, halo kunyong, halo anu." Allah. Iya ko makkedai Pu Imang Al-Fatihah, tania duroso ni lau, alhamdu nasuroi bacai. Tapi engka toje i maggimpe okko kampokku. Pabbarasanji ni te, de pada tania alena tutu tuli makkuani limanna manyili nasakke karo makanja. Makkedani si bada Al-Fatihah nasa. Alhamdulillah. Nasa kere. Betul kan bawa kalau kioloku ya tuh he. Awe, i maggimpe to. Dakku jama-jama to iye. Engka runtu, Pak. Koro kampo-kampo tacipi. Kasina. Cedde tapakaraji, cedde imanta aja no ku wirinna renring, ko sanroe matteru tama kamarae, ko tiase'na sapperimbe tapabbarasanji Pu Imang. De naga ganggui. Siaga baki noloi sanroe? Lima. Pu Imang? Tellu. Apa iya sanroe baca doang manurung. Baca doang pusi bola. Katoana mallajang. Iya manenna je. Makapo aga nabaca sanroe? Esso aja sero bai, oh, mangolokki nagae we. Puah, tappa naga nasappa agammu nagae. Pura iyaro. Wah, kajili-jili tu lala-lala mata. Desa kada nabaca. Iya mitu mama nasamatu, walau takkola pasoro. Ah, selesai. Natebba ulunna lokae napa kada. Made ni, degaga. Degaga nabawa. Tayyale loka, tayyale aga, magai, nasaba ko lettu bolana, engkani bakie maccio lima, lai jujungeng lao bolana. Iya Pu Imang, likkua mani pasigaru loka bonyo tama lao laleng. Iya cecca kata. Tapi kadae, Pu Imang, tallupai kai he. Apa ipodaka dan kamu mantaraki, nasa macawe moja kaya laleng ni pale. Selesai. Gaga. Kasina nalellung asugi mana lolo Pu Imang ko pole mabbaca doa, Pak, magarese kompena, iya ko sanre de. Nasaba magai, ipangoto rewa, maccio baki e lao bolana. Kega ipakalebbi, ipakarajai sanroe naiya Pu Imang. Tapi de nakko imatta ko do. Maka gampang, padami guru pangajie, Pak, we, maderri ka ya manenna mite guru pangajie. Tellu taung napangaji anakta, isa nampallo nako mapanre tammai, 300 sebbu. 500 sebbu. Na tellu taung tu ipangaji, Melo 1000 essona, 360 esso lalenna sitaungnge tu, Bu e. Na 3 taung tu ipagaji anakta, ta 2 jang siesso malleppang orina gurunna pangaji wi e. Allah, 600-na sebbuang pello'na. Na 50 mi tu rupiah gajinna gurunna siesso e. Tada mana mai gare he. Tahargai cedde, malani paccaya-caya, rate-rate, oh, malinga bali bola, namo bali bola mapaddisi, engka mana to makere-kere nataro, de natinro tai, waja 900-na. Mangobbi setang. Kegana masalah. Kadang ini jadi masalah. Pekko lao khusyuk sempajatta, nakko mopi ro de nihargai ro. Iya je makanja, iya tu imangnge, Pak, apalagi ko engka tau mate, aja na je nalipa. Talengngi, talengngi HP. Aja na kasoro, spring bed. Ih, iya riolo kasoro, maka soli. Dua saping ibalu nappa melli kasoro cidi. Lipa e, dua lipa sidi saping. Tattellu lipa, baca tallaki, yalengngi. Pabbule tau mate, iya riolo maka soli angkana. Iya makkokkoe, lipa makkikking. Ih, maje nangka lipa katellu mi pake nadapi nuttue wirinna. Terutama lipa cale'e. De to gaga cale. Mawatang toje kasi ero cale. Magi wakkada mawatang, memang sidakka nasengi te makkampanye. Wae, marejji memang. Iya naenre na gambara'na ina agi-agi na bere tetap makkada teng makkampanye situ. Ini juga susah memang dipisahkan itu. Maderri kasi ikhlas ni tongenni melo mabbere ni asa sikampanye. Pacidi to masalah wita iyaro. Iya je makanja kene de na gaga gambara. Tapi marejji to nissa tauwe. Jadi ciddi to tantangan iya cale, iya ku iya melo mancaji cale, abbere memang ni sebelum tamaki cale. Toh, assidakka memang tallelliri memang ni bolana te tabagiangi lipa. Aja tamapi cale tabbere, pa bahaya tu. Iya ko mancaji passogo i, wai. Tapi iya ko makana metama ramalang, wih, maka kanja, abbereki lipa. Ko metama ramalang abbereki, tapi aja na kampanye, abbereki demi pahala. Maka kanja, maka de barakana. Iya ko pe tanai di aja nai di bawai. Tabawangi te ko tu makkada bagiangnge je mompo daeng makkada ga anu na yanu, iya mi ko engka koro coblos nomor sekian. Ai, de gaga. Masalah tu iya tu, massempajang ni te monrina Allahu Akbar. Coblos nomor 1. Wah, masalah. Ai, de gaga. Ini penting ya. Jadi iya ko iya aja, makanya engka tu tau panrita makkada iya roki-okina wajujummu monri aja je muanui. Pangka meto je tau massempajang tuli kajili-jili. Nabaca mana lekka'na wajuna te, namo iyaro waju lalangnge mabbajangnge na, naperhatika to aga okine ri laleng. Massempajang iya he. Ciddi to dosa iyaro idi ro. Makanya usahakan cari pakaian yang tidak terlalu banyak tulisannya. Nah, itu. Jadi engka to tu larang iyaro. Kemudian saya kembali. Weh, sijanni. Ko pasambutan alena to malebbita Bapak Bupati. Kemudian yang terakhir makkuye. Iyaro na sempajangnge to, jadi engka tau pak mappamula pammulanna de metto ga paringngeranna latu capa'na. Iyana tiasa gapla. Sempajang dega gunana. Maka apa? Itu bacami bana mo maka kanja lagona. Allahu Akbar. Bismillah, wah, makanja lagona, Pak. Engka to tau massempajang makko. Iya ko mancaji mang, boh, kanja pole bacana. Nala panguppue makai lampe, na, oh, nala ongkona, sisenna massempajang ceddi, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu. Wai, deka. De to ga engka makko, tapi de to ko Wajo deka. Kumiro kampung te makko. Iya imangi ko engka keluargata imang makkoro, iya mi ko dua rakangi pammulana maketta. Iya ko raka paccappuranna ne tu de ne laddai. Makko, Allahu Akbar. Ai aja. Puang Allah Ta'ala manamu yonroi mangolo. Maka di situlah tandanya bahwa dia tidak ikhlas betul-betul dalam sholatnya. Magi ni pakanjaki baca iyaro ladda ena iyaro de ni ladda ina de ni anu. Sebenarnya kita dilatih bahwa segala yang tidak nampak pun itu ada penilaiannya Allah. Jaji pappada-padai. Iya ko makanja ilagomu ko raka pertamae, kaduae pakanjaki tu ibacano ko raka ketigae. Aja mubala iyaro. Apa de na manessang, engka apa tu boh nabala iyaro. Alhamdulillah. Tapi engka toje makmung nasaba terbiasa ni, iya na metetta iyaro raka katellu tapi kada ahem. Ahem. Tappa massemmeng. Na bettuanna magapi tu. Engka metto je mako tu tau munapie mega to mako tu, Pak. Iya natama masigi e, kama pi te naluppa tama. Oh, iya nopo makkeda mangolo saliwa memang sandala'na. Nappani tu de gaga, pura pi katabbere mepi lettu Fatihah e, maderri lalo tama, kama ni te depa natama. Naisomo pa pelo nasa matu pi ulallungi. Engka to makko bettuanganna engka. Jadi, tapi to sukkuru'na tu ko engka nalao masigi. Ilati memang mojolo. Talati mui to. Lakkaitta tasuro pada mui di ibu-ibu e. Iya de pa natarbiasa mabbobong, bawa banni jolo bobo tasaleppang. To, iya ko mapallaki tapatadani okko ulutta. Taggolong-kolong banni jolo pada sarubang. Iya ko mapallani tapatadani okko ulutta, makkomo tu matu. Itu hidayah bertahap, tapi harus kita jemput. Harus kita jemput. Iyaro mabbobongnge aja tuli taleggai. Dena mariga ko sibaki lakkaita, tapi iya ko massuki aja, pakailah itu. Wanita itu adalah emas. Pa iya tu lawangnge tuli makanja tu onronna engka apa nengka taronna igonci patama lamari. Iya nengka makkunrai, de natutu i auratna i pada ko callomi iya tu. Kulawa sempo. Jadi usahakan ini diperbaiki itu. Iya ko makanja akhlakna makkunraie, insya Allah negarae amang. Toh, iya naidi na makkunraie massiddi-siddi, Bu, liseri masigitta luar biasa. Taloki mabbere jama, engka motu makkunrai yattelo deni, dena lao, deni atteang, bettuanna wedding ipalaba dena lao mabbere jama, pada mui sempajanna kokkui bolana, kokkui masigi, pada ko masigi e, kega, makkunrai akkadua sitau mahakeka. Akkadua sitau mimana. Januari mahakeka, Desember mahakeka. Bettuanganna tau mareppa mewai anakna. Mengka anakna na degaga murusu. Kemudian yang kedua bisa melahirkan fitnah, itu tidak dibolehkan. Kega melahirkan fitnah, laomi masigi itu limanu. Kedo makaleleang. Sengke bobonna yanu nasekirung ke ulunna gaje ro gimpe, bobonna gimpe, engka tede, wuh, makega. Napaja manenna, maega dosana. Makanya di makkunrai itu manenna memang tokki ya, bettuanganna tamanfaatkan inanna untuk masikiri mangaji, maka kanja. Iya ko makkunrai nulle baca dua geso, siddi mi geso nabaca roni. Apa timunna makkunrai engka metto sarapna yaleng kecepatan. Itu, engka metto tu kecepatanna. Makanya 12.000 tu bicara napau makkunrai sesso. Iya roane 7.000. Itu penelitian di Italia. Tapi tau Italia, de nalao penelitian ku Indonesia iyaro, kene lao Indonesia, Pak, naruntu 24.000. Ko naruntu manenna tongangnge deh. Iyaro ane itu de namanenna. Makanya ko lai pasae nangka tau newa sipabbicara, iya ko rewa itu de namette ko tatanaiwi. Iya ko makkedaki, "Agi akkibuarengngi, Pak?" Pella. Teh kopi, idi mani bawang. Mako tu, dena namega bicaranna. Ko purani manenna ko kantoroe, ko loi majjama na manenna sipabbicara siba kolegana ganna, dena tu nulle manenna ko rewe ko tatanai makere-kere mani tu. Iyo po makkunrai manenna ko pasae, manenna ko manenna te ko bolana. Apa de pernah cappu, iyanatu nampai maderri katulu-tulu makaleleang, wanita sering mimpi buruk ketika tidak tercover semua itu ucapannya dengan gerakan. Itu 12.000 sampai 17.000. Iyatu makkunrai ko mannonton, oh, makkokoro pale, selingkuh ko, oh, nappai bisa, niga suro ko, manenna to tu, jaji matu jama-jamanna. Mabbissa penne nita mati kajunna, mabbissa penne nita tiwe ana, wah, jaji, jaji maneng. Iyatu makkunrai iyaro ane de nullei. Iya tasuroi lakkaitta majjaga anak na komputer, na laptop. Tasuro jagai anakta, metto pi ulunna nappa nita tu. Pak, tidak bisa fokus dalam dua hal itu. Harus satu fokus satu. Ya makkunrai nulle fokus tellu. Karena pupil matanya melebar. Ya ko makkita layolo makko nita mopa koro. Ya tu ampai magala celle makkunrai. Magala majjile, nasa melli kulkas baru ya anu ni, akakki na sekkere. Naita. Magala cellengi maneng kekana tau. Itu. Ya makkunrai makkoro. Ero ane tu de, fokus. Makanya ko mappalario tu ero ane, be, fokus itu. Tuli mabbiri tu, yako makkunrai mappalario tu, de nengka nabbiri, tuli tangngana batai menola. Apa malebari matanna, naseng memang naleppi panto-panto ko mabbiringi. Mapparkir oto i makkunrai, de nengka namalempu banna, tuli gimpe tu makkoe. Makko tu iha, tapi wanita tidak bisa melihat peta. Itu dalam ilmu psikologi, tidak bisa melihat peta. Iya nita peta mapeddi ulu. Makanya wanita selalu mau bertanya. Ko situdangenni lakkainna ko engka nalaui iyaro ane tu, de namai makkutana. Pokokna nasappa, tari malliweng ko, conne jolo. De namai makkutana, makkunrai tuli mai makkutana, maka tuli mappangewattu. Ko de tapahang ero manrasaki. Ciddi cia makkutana, ciddi tuli mai makkutana. Kemudian ciddi tuli mai manenna, ciddi mai mappisau. Ai, jaji ko engka lakkaitta, De na tuli manenna ko rewe ko tu mabbicara ki meni mewa sipabbicara, de na melo mabbicara, nappa nasaba pagawai, magampa, Bu, tatajani gangka pensiun, pensiun pi nappa mabbicara ki. Insyaallah. Tapi madarini makere-kere nasalla, batoa mani napede makananna, manessani nasaba idi namessangi. Nannana, iya biasa namessa teko kantoroe, iya batoani de na najjama, idi namessangi nannana, nappa mapeddi do cilitta. Nappangewangi. Engka dato nasa, pede matoi, pede manennai, mana ka makkoto matoa nannana de, nanappami mumesseng. De biasa ki kantoroe, jadi makiro sitongenna. Makanya tapahangi, Bu, de natappangewa ko makiro. Iya manyama ko manenna, ko pede matoi, na pede manenna, naku tanamana, kegi le yanu aga ne, weh, aja mo tanamanangi. Magai, meloi passu to iyaro. Makanya wanita itu selalu ngomel. Makanya gunakangi massikkir, Ibu, insyaallah. Makanya wanita disuruh banyak berzikir dan banyak sholat. Itu penting. Sebagai penutup, melo dampenga maraja, kakamma kata-kataku yang membuat kita menyinggung, terutama caleg sibawa Pu Imang. Toh? Yang jelasnya niatnya baik. Upasangi, saya hanya memberikan nasihat dari Nabitta. Ada nasihat Rasulullah. Bahkan para ulama juga menyampaikan nasihat ini, berbaik sangkalah selamanya. Bettuanganna, iya ko engka aga-aga aja tapakkalu lao majai. Selama engka mopa kemungkinanna wedding madeceng, tapattiloki madecengi. Iyanatu nakkeda, iya ko engka tau 99 ajana, nengka ciddi decenna, iyanaro ciddi decenna murampe. Iya ko engka ucapan mengandung 99 maksud keburukan, tapi ada maksud baik, gettelokki ro maksud baik, supaya kita selalu berbaik sangka. Insyaallah, iya ko makkiro madeceng. Makanja ko si ama-ama ki, aja na to pakanja ko massiddi makopa, Bu, massiddi ki itu luar biasa. De to sisala-sala, silaturahmi bagus, itu luar biasa. Iya mi ko pada mapeddi isi ki, apalagi ko gara-gara gambara, ai aja. Aja tappangewangi ro gambara, iya ko menre, alhamdulillah, iya ko de nenre, ya sabaraki. Makkomi tu, pa de nulle menre maneng iya tu gambara engkai. Salai pemerintah ko menre maneng. Itu, jadi manessa. Itu penting saya sampaikan, perbaiki ukhuwah Islamiyah. Insyaallah, alena tau malebbita Bapak Bupati luar biasa. Sudah banyak gerakan-gerakannya dan saya dengarkan dari beberapa teman-teman juga yang ada dari sini. Itu luar biasa. Alhamdulillah, kita doakan bersama. Mudah-mudahan beliau diberikan umur yang panjang beserta seluruh keluarganya. Dia tetap istiqamah dan amanah dalam menjalankan tugasnya. Nasaba makkomi tu, iya ko tillau doangenni tau mapparentae, napaturu tu barakkae Puang Allah Ta'ala. Ko makanja iya titta maneng, insyaallah. De napaja tu mu malaika'e millau doangeng tokki. Itu penting. Iya ko mabbarakka ni kampongnge, isa'na kampongnge mabbarakka, maroa masigi'e, barakka loppo nakko tu ilalenna kampongnge. Saya kira itu yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan ada yang bisa kita dapatkan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamualaikum.